Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhantu kan Pathian Pacific ah min thiang thangṭhat si ko seh. Gospel Ministry International in thawngṭha kan i hrawmnak kan peh thluahmah lai i Johan thawngṭha dal nga tiang kan zoh cang i cu chungin a dal ruknak ah nihin ah thawngṭha kan i hrawm dingmi hi a hmunmi nunnak changreu ti si lai. A hmunmi nunnak changreu. Dal ruk caang 35 ka rel lai. Jesuh nih cun nunnak changreu cu keimah hi ka si. Ka sin i a rami cu ahohmanh an rawl a ṭam lai lo i keimah a ka zummi cu ahohmanh an ti a hal lai lo. Nunnak changreu cu keimah hi ka si. Ti le a hmunmi ti si i Johan cauk nih hin ai tinh cemmi cu a hmunmi tuukhal, a hmunmi nunnak bia, a hmunmi ceunak, a hmunmi hrinṭhannak ti bantuk, a hmunmi damnak ti pawl ka van chim thluahmah lai i dal hlei nga nak ah khan Jesuh nih bia cahmi hna cu zultu hna kha Pa nih a ka thlah bantuk in kei zong nih kan thlah ve hna. Vawleicung khuazaram kip ah thawngṭha va chim u law a hmunmi thei kha tampi va tlai u ti si. Le cucaah cun a hmunmi le hmun lomi te chung khan tuzan kan ruah dingmi hi a hmunmi nunnak changreu ti si lai. Dal ruknak hi a cang a tam ngai i Biakam Thar ahcun cang tam cem pawl bak si. 71 tiang a um i 71 tiang kan lim lo sual ah 59 tiang chim khawh an zuam lai i 60 ah khan zungzal nunnak bia timi kha dal sarihnak he a kan komh khawh kan zuam te lai. Kan caan sau tuk lo nak dingah nazi pakhat chung i caang 70 van chim ding kha har lai caah khan kan lut colh lai. Dal ruk caang khat in caang 15 tiang hi mi thong nga rawl a dangh hna ti ka si, pek hna nak ka si. Le dal nga nak a donghnak te nawl neihnak, a hmunmi nawl neihnak dal nga nak a chim a dihnak te ah khan 46 nak ah Moses kha rak zum taktak ulaw keimah hi nan ka zumh ko hnga. Zeicahtiah amah nih khan keimah kong hi pei a rak ṭial cu. Sihmanhsehlaw a ṭialmi cu nan zumh lo caah zeitindah ka chimmi cu nan zumh khawh kun hnga ti a ti hna. Jesuh le Moses hi an tahchunh lengmang i asinain Jesuh nih chim a duh cemmi cu Moses nih a rak tuahmi darul a rak tarmi kha a thlam dakaw si cu ti kha dal thumnak ah a chim cang. Cu bantukin Moses nih a chimmi taktak hi rak hngal u law keimah hi nan ka zumh ko lai eh. Zeicahtiah Moses nih hin zeidang kongpi a chim ṭung lo. Joseph nih, sorry, Moses nih Lanhtak puai an tuahpimi hna si hna seh, deu thlam puai an tuahpimi hna si hna seh, changreu a rak in pekmi hna kha hmelchunhnak le hmuhsaknak pei si ko cu. A tak cu keimah pei ka si cu. Moses kha rak zum in rak hngal taktak u law cu keimah zong hi nan ka zumh lai i nan ka hngalh ko lai ti kha Jesuh nih chim lengmang mi si. Dal nga donghnak te kha si, dal ruk kan luh lai caah mah khan kan van peh colh lai. Cu hnu cun Jesuh cu Galilee rili ral ah khan a kal kha. Cu bia van chim dih, nawl a hmunmi nawl neihnak biaceihnak te pawl dal nga nak a van chim dih i mah cu dih bak cun Moses kha rak zum u law keimah nan ka zumh ko lai. Zeicahtiah Moses nih profet cauk hna le Moses nawlbia hna le Salm cauk hna le keimah kong pei an chim cu tiah a chimh dih hna. Cu hnuah cun Jesuh cu Galilee rili ral ah khan a kal a ti. Cu rili cu Tiberias rili ti zongah an ti fawn. Jesuh nih mizaw a damter hna tikah hmelchunhnak a tuahmi kha an hmuh caah mirun tampi nih amah cu an zulh. Mizaw a damter hna i khuaruahhar a tuah ti lo cu mu tu ka chim lengmang ding Johan cu. Mizaw tampi a damtermi hna hmanh kha hmelchunhnak a si i zeizong cungah nawl a nei, zawtnak cungah nawl a nei, biaceihnak cungah nawl a nei, mithi cungah nawl a nei, sual ngaihthiam khawhnak cungah nawl a nei ti dal nga a langhter viarmi cungah khan hmelchunhnak mizaw cung tiang zongah, biaceihnak cung tiang zongah, nawlneitu a sinak kha hmelchunhnak a tuah ti kha cu a tuahmi cu an hmuh ruangah mirun tampi nih khan an zulh. Jesuh cu tlang pakhat cungah khan a kai i cuka ah cun a zultu hna he khan an ṭhu. Judah mi Lanhtak puai kha a nai cang. Khua a hei zoh i mi an rat lulhmalh kha a hei hmuh hna tikah Filip kha a thawh i, "Hi mi vialte hna pek awkah hin khuazei ah dah hi mi vialte hna pek awkah rawl hi khuazei ah dah kan cawk lai?" ti a ti. Cutin a ti cu Filip hniksaknak caah khan a si. Zeidah ka tuah lai ti kha amah nih cun a hngalh ko. Kha Judah mi hna nih an tuah lengmang mi Lanhtak puai siseh, Deuthlam puai siseh, Thlaithar puai siseh, ceremonial law tiah an ti i mah cu puai an tuahnak ding i nawlbia vialte le cu puai vialte nih cun Jesuh Khrih hmelchunhnak a hmuhsaknak a si ti kha mah hi zawn ah Jesuh nih langhter a duh caah dal sarihnak ah Deuthlam puai ka chim te lai i atu hi Lanhtak puai si hoi cang. Mah cucu Lanhtak puai hi Judah mi hna nih hin puai ngan bik pathum an neihmi Lanhtak puai te hna, Deuthlam puai te hna, Thlarthar puai te hna a tuah chimmi puai ah hin Judah pa vialte kha Jerusalem ah kum thum ah sorry kum khat ah voi thum hi puai hin i lang si. Jerusalem ummi lawng si lo, khuate ummi pa vialte kha an van i lak i mah cu zong ah cun taklawng in ra lo in thawhlawm lo an van i ken tawn. Cucaah hika i Jesuh nih Lanhtak puai lai i rawl a dangh hna ah hin minung hi an tam taktak ti kha theih hau. Thong sarih ti tikah pa lawng tein rel hna cu mu. Le cucaah cun mah cu ahcun Jesuh nih zeidah chim a duh tiah cun Lanhtak puai an tuah tikah cu Lanhtak puai cu kum zali sal Egypt ram in kum zali sal an tannak in Pathian nih Lanhtak puai tuufa in a thi kha kutkaba thuh in barley changreu le Lanhtak puai rawl barley changreu he an ei i mah cu Lanhtak puai chang an eimi cu thil nu caw lomi changreu a si lai tiah ṭha tein a rak chimhmi hna kha cu Lanhtak puai tuufa le barley changreu i nan ei tawnmi hi a thlam a si i a tak cu keimah ka si ti an hngalh khawh nakhnga changreu karhter a timhmi a si. Dal ka chim kha. Nunnak tinung Samaria minu nih a din i Samaria miphun nih an din khawh nakhnga Samaria minu sinah hmuh khawhmi ti in a hal ko kha. Vancung in a rami a hmunmi nunnak changreu a si an hngalh khawh nakhnga a hmun lomi an ei dingmi changreu dak a hau ti hngalh le. Mah cu bak cun minung thong tam tuk nih Jesuh an kawl. Cu ahcun Jesuh nih changreu karhter a timhmi cu ai theih tuk. Sihmanhsehlaw Philip kha hniksak a duh caah tlang ah cun a kai minung thong tam tuk nih an zulh tikah Philip kha hniksak a duh i hi mi vialte hna an ei awk zah hin khoika dah changreu cu nan cawk lai ti bak ko. Kha cuti in a ti cu Philip hniksaknak caah khan a si. Zeicah zeidah ka tuah lai ti kha amah nih cun a hngalh ko. Philip nih cun tlawmte cio ei ding hmanh ah ti changreu tangka 200 leng man a herh lai tiah a leh. A zultu a dang pakhat Peter nau Andru nih kha hika ah hin barli changreu hlum nga le nga pahnih a ngeimi ngakchia pakhat a um. Asinain cu tham cu hi mi vialte caah cun zei can dah a kal hnga ti a ti. Kha lio an phaisa khan atu ka chim lengmang ka van peh ta rih lai. Kha vialte ei ding ah khan phaisa 200 man hau lai ti le 200 kha tlawm te lo ti kha kan philh lo ti kha mu. Nuhmei nu thawhlawm nga mu pahnih zong a tlawm te lo ka ti kha. Jesuh man cu 30 an zuar ko cu. Cucaah hi vialte minung ei ding ah cun phaisa 200 na hau kan caw kho la lo kan nei lo ti khi si. Cu ahcun Andrew nih ai thawh i hika hin changreu a van ti khan changreu sawh si loin barley changreu van ti bak kha mu. Cu barley changreu in rawhmi thilnu caw lomi chang hlum nga le nga pahnih te ngakchia pa nih a neih. Sihmanhsehlaw Hi vialte minung caah cun zei can dah a kal lai ti khi si. Kam hnawm hmanh si lo ti si cu. Sinain Jesuh nih a tuah dingmi cu theih le kha mi kha ṭhutter hna u tiah Jesuh nih cun a ti hna. Cuka hmun ah cun ramhring ai hnuai dulh ko. Cucaah mi vialte cu an ṭhu i 5000 tluk an si. Jesuh nih cun changreu cu ai lak i Pathian sinah lawmhnak bia a chim i cuka i a ṭhumi cu a phawt hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nga zong cu a tuah hna i an dihlak in khim tein an ei ti. Johan cauk hi a mak ngaimi cu zeidah a si tiah cun kha ti kong an ceih bakin nunnak tinung keimah ka si ti. A mak ngai. Mah cun changreu kha a karhter hmasa hnu ah a karhtermi an fian khawhnak hnga ding caah nunnak changreu cu keimah ka si ti ko lai. Dal sarihnak zong ka peh ṭhan te lai i. Cucaah a hmunmi changreu an ei khawh nakhnga a hmun lomi changreu kha a karhter hmasa. An i fian khawh nakhnga ding caah si cu. Cucaah cu cu a karhter i changreu cu mi 5000 patling 5000 bak kha an phawt dih hnu ah kha an khim tikah a zultu hna kha ti an ei bang kha char dih hna u, pakhat hmanh hlo hlak hna hlah usih tiah a ti hna ti. Cucaah an char dih hna i mi nih an eimi barli changreu hlum nga khan a ṭilṭawt sei 12 khan an char. Bak bak. Sei 12 khan an char. Zei ruangah dah sei 12 thengtheng cu ti? Ziah sei 13 zong a si ko lo. Ziah 14 zong a si ko lo. Asiloah ziah pahra zong a si ko lo. Bible nih number a chim lengmang mi sullam nei lo na chim bal lo. Jesuh thihnak in thawhṭhannak ding a si paoh ahcun nithum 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 ti lengmang ko lai. Abraham le Isak thawinak an kal zongah nithum lam kal ti ko lai. Jericho ngiathlaitu hna an tlik zong kha nithum ti ko lai. Cu bantuk tein 12 a tinak cu Israel mi miphun dihlak kum 400 sal an tannak in Lantak puai tu fasa an ei i thil nu caw lomi barli changreu he an ei. Cu thil nu caw lo ti sullam cu zeidah si tiah cun sual nei lo a thiangmi tinak a si. Cucaah dawh Farasi thil nu i ralring u, Sadusi thil nu i ralring u, Herod thil nu i ralring u thil nu kha a ṭhalo le chim lengmang cu. Cucaah cun Lantak puai tuufa changreu cu thil nu nan cawh lai lo ti cu amah Jesuh kha sual pakhat hmanh a nei lomi asinain nangmah le keimah nih a hmunmi nunnak changreu kan ei khawhnak hnga sual nei lo cu sual ah a hung cang i kan ai ah a thi. Amah Jesuh kha sual nei lo, thil nu cawh lo, barli changreu a si ti a fian khawhnak hnga ding caah nunnak changreu a si a chim hlan ah hmuh khawhmi changreu barli changreu a karhter ta mi a si. Le zei ruang ah dah 12 theng a hlei ti ahcun cu Israel mi dihlak miphun 12 an sinak kha nan keimah hi Israel mi hna nan khamtu ding nan siangpahrang Pathian nih Moses chan in profet chan in bia a rak in kamhmi hna vancung in a rami nunnak changreu cu ka si i Israel phun 12 nan caah khamhtu ka si ti langhternak ding caah kha bawm 12 bak an char ti. Cuka i a ummi hna nih cun hmelchunhnak a tuahmi kha an hmuh tikah hi pa hi vawlei cungah a ra lai timi profet kha a si hrimhrim ko an ti. Jesuh nih cun hramhram in siangpahrang i ser awkah hun hnuh an ka duh ti kha a hngalh caah tlang cungah khan amah lawng in a kal ṭhan. A mak ngaimi cu dal hnihnak ah khuaruahhar a tuah le Jesuh nih amah a zummi hna hmanh kha a zum hna lo ti. Zecaah minung lungthin kong cu a hngal dih i ahohmanh chim a hau lo. Cucaah amah a zummi hna hmanh kha a zum hna lo i an kut ah cun ai pe duh taktak lo ti. Hika changreu a van karter ṭhan ciammam i zei an ti tiah cun hi pa hi atu ka chimmi kha si. Pathian nih Israel phun 12 khamtu dingah siangpahrang thar a kan kamhmi, profet a kan kamhmi, Messiah a kan kamhmi pa kha a si. Nga pani le changreu bak in minung hi za kan cawm khawh cu Pathian kamhmi Israel serṭhannak, Israel pennak, Israel mi liannganter ṭhan i miphun vialte kha David chan bantukin Israel mi hna kut tangah chiah ṭhan ding kha Bawipa nih a kan tinhmi caan a phan tiah an zumh le a ti. Jesuh nih cun hramhram in siangpahrang i ser awkah hun hung hnu an ka duh ti kha a hngalh caah tlang cungah khan amah lawng in a kal ṭhan ti. An siangpahrang ding an duh ko hi. Zei ruangah ṭha tuk lai te hi siangpahrang rilmal ṭuan ahcun misur cin hau ti lai lo an i ruah ding ahcun lo thlo hau ti la lo ti kha tanki pung chung an thun la le bel khat te nan thun la le Jesuh nih misur cu a karter ṭhan la le rian ṭuan hau lo nan ding la le an i nuam tuk cang la le Israel mi kha an lian ngan ciammam la le cuarpar tan lomi le sal i a rak tlaitu hna Babylon, Assyria ti pawl vialte, Greek ti pawl vialte zong kha anmah kut tangah chiah i Jesuh kha siangpahrang i cawisan kha duh ciammam hna kaw thlarau lei thil a hmunmi uknak an ruat lo le a hmunmi tirawl an ruat lo le a hmun lomi uknak le a hmun lomi sunparnak co duh ah Jesuh cu siangpahrang a hung hnu an duh ti kha hngalh le Jesuh cu tlang cungah mah lung kal ṭhan ti. Annih an i tinh ning ahcun tu ka chim cu misur dum tuah ma hau ti loin ti kha misur zua a hei thlen hnga an siangpahrang nih. Rian an ṭuan ti lo zongah changreu tlawmpal ten hei nei hnga le Jesuh nih hei karhter peng seh law rian ṭuan hau ti loin ei peng si ti an duh le cu tluk tham ahcun annih duh ning tham ahcun ṭha tuk lai te. Miphun vialte cungah cungah cawi si an ti le Pathian sunparnak le Pathian uknak kawl ti loin a hmun lomi Israel uknak le Israel lianngannak lawngte an kawl le Jesuh nih an lungput cu hngalh caah tlang sung a kai tak diam hna ti. Zanlei a hung si tikah a zultu hna cu rili ral ah khan an vung kal i lawng kha an i cit i Kapernaum khua lei ah khan rili chung cun an kal. Khua a hung mui i sihmanhsehlaw Jesuh cu an sinah khan a ra hlei lo. Thlichia a hung hrang ciammam i tilet kha a tho. Khaan thum khaan li tluk lawng cun an zah tikah khin Jesuh cu rili chung in a ke in a ra i an lawng a hun naih kha an hmuh. An thin a phang ngaingai. Sihmanhsehlaw a hei auh hna i kha Jesuh cu amah lawng bak kha leiral ah a kal. Jesuh zultu hna nih lawng an i cit i khaan thum khaan li tili an kal tikah thlichia tilet a hrang ciammam i ṭihnak in an khat cu Jesuh cu ti cungah khan a ra ko an hmuh ti. Cu tikah ṭihnak in an khat ee. Zei ruangah dah hi zultu hna nih an ṭih tuk ti ahcun pakhatnak ah thlichia tilet an ṭih lawng si loin Jesuh kha muithla an ruah cu. Le Jesuh muithla an ruah an ṭihmi hi patling 12 nih muithla ruah i va ṭih ngainak kha a ruang um lo nain zei ruangah dah si ti ahcun an hrilhfiah tawnmi cu rili cung i khual a tlawngmi hna paohpaoh nih hin thlichia tilet a tho i khuachia ti bantuk rili ah an hmuh ahcun an lawng he ai let tawn i an lawng a pil tawn i mah hi a ṭha lomi hmelchunhnak Kawl kan cin ahcun makawng le letkhanak an ti lai cu. Mah cu a si tiah an ruah caah an ṭih tuk i ti chungah kan pil viar lai ti zong cu an phang ngaingai ti. An lawng a hun naih kha an hmuh ti an thin kha a phang ngaingai sihmanhsehlaw Jesuh nih a hei auh hna i nan thin phang hlah u keimah pei ka si cu tiah a ti hna. Cucu an theih tikah an lawng chungah cun an luhter i luklak te ah khin an i tinhnak hmun cu an phan colh. Muithla si lo, Jesuh a si ti an hngalh a cangka tein lawng chungah an luhter colh i an i tinhnak hmun cu tluang te an phan ti. Le mah cu bak cun Jesuh kha mi nih an kawl cang. Zei ruangah dah an kawl ka chim kha. Khim tein changreu a dangh hna caah. Zei ruangah dah siangpahrang ah ṭuanter an duh? Khuaruahharnak tampi tuah i miphun dang hna chungah ka i Israel lianngannak serter i miphun dang vialte kha Israel sal ah chiah i David chan bantukin Solomon chan bantukin lianngan an duh caah. Jesuh an hong kawlnak hi a hmunmi uknak dirh ding ah si lo. A hmunmi tirawl ei duh ah si lo. A hmunmi nunnak co duh ah si lo. A hmun lomi uknak, a hmun lomi tirawl ca a si ti kha Jesuh nih a theih caah a ngaih a chia taktak. A thaizing ah cun rili khatalei ral i a ummi hna nih khan lawng pakhat lawng a tan kha an hmuh. Jesuh cu lawng chung khan a lut lo ti le a zultu pawl kha amah tel loin an kal ti kha an hngalh fawn. Cun Tiberias khua in a rami lawng a dang kha Bawipa nih Pathian sinah lawmhnak bia a chim hnu ah mi zapi nih changreu an einak hmun ah khan a hung i din. Mizapi nih cun khika ah Jesuh siseh a zultu si hna seh an um lo ti kha an hmuh tikah lawng khan Kapernaum khua lei ah an kal i amah cu an va kawl. Atu ka chim kha si. Changreu a karternak hmun ah an kawl. Tlang ah a kai an ti le tlang ah an kawl. Rili ral ah um an ti le rili ral ah an kawl. Kapernaum ah um an ti le Kapernaum ah an va kal. Changreu a karter, a kartermi changreu an ei, khim tur in an lawi. Kar, a kartermi changreu an ei nain kartertu Jesuh an fiang lo. Kartermi changreu an ei nain kartertu Jesuh nun an nei lo. A poi taktak mi si. Cucaah cu changreu kartermi voikhat ve tham cu voikhat pokhim kha si ko cu a hmun lo cu. Cucaah Jesuh nih aw an ka kawl lengmang mi hi ahodah ka si ti an ka hngalh ruang zong a si lo ti kha hngalh. Mi nih khan rili khat a ral i Jesuh cu an va hmuh tikah saza zeitik ah dah hika ah hin na phak tiah an ti. Jesuh nih cun kha biatak kan chimh hna nan ka kawl hi ṭhawnnak in ka tuahmi thil nan hngalh caah khan a si lo. Nan duh zat in changreu nan ei caah khan a si ko ti bak ko he. Ka sinah nan rat i rili ral tiang nan hong ka kawl i Kapernaum ka umnak tiang nan hong ka fuhmi hi aw ka hngalh ko e ti. A ka thlatu ka pa ṭhawnnak in thil ka tuah i kan cawnpiakmi hna le vulei in ka van rat chanmi thil hi zeidah a si ti kha fiang tein nan hngalh caah khan a si lo ee a ti. Zei ruang ah dah nan ka kawl tiah cun ti? Nan taksa nih a herhmi rawl khim tein nan ei ca tu ah pei nan ka kawl ko cu. A hmun lomi tirawl kong ah pei nan ka kawl ko cu. Van in ka van kenmi changreu taktak ei nan duh caah a si ṭung lo tiah Jesuh nih khan a ti hna ti. 27nak hi a rawk khomi rawl caah hin ṭuan hlah ngat u. A hmunmi rawl zungzal nunnak rawl ca tuah tuah ṭuan u. Hi rawl cu mi fapa nih hin kan pek hna lai. Zeicahtiah Pa a simi Pathian nih keimah cungah hin a lungsinak kha a khenh cang tiah a ti. Pathian min thangṭhat siseh. A hmun lomi changreu ruangah ka fuh hlah u ti. A hmun lomi rawl kong ka fuh hlah u. Kei nih pek kan tim taktak mi hna cu minung thong nga dang kha si lo ti. Israel miphun pakhat tunmer a si lo ti. A hmun taktak mi zungzal nunnak rawl cu mi fapa tu nih hin pek kan duhmi hna a si i kan pek hna lai i mah cucu zei ruangah dah kan pek khawh hna tiah cun Pathian nih khan a ti. Mi fapa keimah cungah hin a lungtlinnak ṭazeih cu a khenh cang i a lungtlinnak le a nawlneihnak dal ngan a kan chimmi nawlneihnak tlamtling cu a pek cang caah cu nunnak changreu taktak pek khawhnak nawl zong cu ka nei i biaceih khawhnak nawl ka nei i mithi thawter khawhnak nawl ka nei i zungzal biaceihnak nawl ka neih caah nan ka kawl hi changreu ei duh a si hram hlah seh. Khuaruahhar tuahmi hmuh duh ruang zong a si hlah seh ti. Jesuh nih Judah mi pawl a ti hna i Johan sin i nan va kal ah khan zei hmuh duh ah thlan nan kal ti. Hluang nih a chem, mithli nih a chemmi hluang zoh duh ah maw? Hnipuan ṭha ṭha ai hruk mi siangpahrang mi hnipuan ṭha ṭha ai hruk mi puai ah kalmi hna zoh duh ah maw? Lam a thiammi hna zoh duh ah maw? Cu bantuk tham cu siangpahrang in an um ko ṭung. Johan sinah nan va kal le ti. Johan hmuh duh ah Johan sinah nan va kal le nan va zoh le Johan nih a chim taktak mi le keimah kong ka si ṭung le. A Johan sinah thil hmuh duh ne nan kal le Johan nih a chim taktak mi keimah nan ka hmu kho ṭung lo le. Moses kha nan uar ngai le Moses nih a chim taktak mi keimah nan ka hngal ṭung lo le cucaah cun pei a hmunmi changreu cu nan ei khawh lo cu. Cucaah a hmun lomi ti le rawl duh men ah ka kawl hlah u. Pek kan duh taktak mi hna cu a hmunmi zungzal nunnak changreu dawh si cu ti. 28. Cucaah annih nih cun an thawh i Pathian nih ṭuan hna seh ti a kan duh ning in kan ṭuan ahcun zei hi dah kan ṭuan awk cu a si lai ti an hal. Hi a biapi ngai. Ka pa nih pek an duh taktak mi hna cu ti. Voikhat pawkhimnak si lo eh. Voikhat ti hal remnak si lo eh. Ka pa nih pek an duh taktak mi hna hngalhter an duhmi hna kha hngalh i zuam u a ti le Judah mi nih bia an hal le cuti si ahcun an ti. Pathian nih ṭuan hna seh, tuah hna seh ti a kan duhmi a um ahcun kan tuah dingmi le kan ṭuan dingmi pa duhnak cu zeidah a si tiah bia an hal. Mathai dal sarih ah ka pa ka pa tiah ka timi paoh vancung khua lut lai tiah ruat hlah u. Pa duhnak a tuahtu lawng an lut lai tiah kan rel le tuahsernak in van ai ka van kai ai timi hna nih kha Bible cacang te kha kan i lak riangmang le nan pianthar ko zongah nan thi hlan lo nan fel lo ahcun pa duhnak nan tuah lo ahcun nan tuahsernak a lang lo ahcun kan hei ti thul le James cakuat kan vai lak thul la le e zumhnak ka nei ka nei ti sala a tuahnak a lang lo ahcun kan ti le tuahsernak kha van kainak kan ruah sual le pa duhnak kan ruah sual le Asiahcun pa duhnak a tuahtu lawng van ah an kai lai a ti le asile pa duhnak cu zeidah a si tiah an hal ciammam le Jesuh nih a leh ko hna. Pa duhnak tuah timi hi biakinn tlang rian ṭuan si hmasa lo cu. Zeidah a si tiah cun kha cheuhra cheukhat hmanhman pek a si hmasa lo cu. Van kai khawhnak ding i pa duhnak tuah Pathian nih a kan duhpiakmi cu zeidah a si tiah bia an hal le kha ka zoh lai. Jesuh nih cun a leh hna i Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna rian cu hihi a si, a thlahmi zumh hi tiah a ti. Hallelujah! Van nan kai khawhnak hnga ding caah ka pa nih tuah hna seh tiah an duhmi rian cu sifak bawmh a ti lo. Van kai khawhnak ding i rian cu biakinn ca i tlang rian ṭuan a si hmasa lo. Van kan kai khawhnak hnga ding ca i ka pa nih tuah hna seh ti an duhmi hna rian cu a ti le a thlahmi fapa hngalh le zumh hi si ko ti. Mah cu kan zumh i kan hngalh hnu caah kan hngalh hnu tu ah thil ṭha tuah ruangah khamh si loin thil ṭha tuah dingin khamh kan si i cu Fapa Jesuh kan zumh i a thlarau kan neih hnu tu ah cu thiang thlarau bawmhnak cun sifak bawmhnak te hna, Khrihfabu ca i ṭuannak te hna, nuhmei bawmhnak te hna rian kha van kainak caah si loin van nun kan neih cang hnuah kan tuah dingmi rian a kan fialmi tu a si ti hi a hnu le hmai kan leh lo dingmi a biapi ngai. Zei he dah ka tahchunh tawn tiah cun nawlbia le velngeihnak kong hi Jakob nih nupi pahnih a neih le a ṭhitmi hna ah khan Leah le Rachel a ṭhit hna. Leah cu Rachel duh ah a pu nih kum sarih ṭuan law ti le kum sarih a ṭuan le kum sarih a ṭuan dih a ṭuan hnu bak ah a pu nih a hlen ve caah Leah a pek. Puai a tuahpiak i Jakob nih Leah a si tiang hngalh bakin ka pu zia na ka hlen bia kan i kam mi cu Rachel si ṭung a ti le a pu nih kan nih ram ah cun nan nih ram bantuk si lo le fa upa deuh ni inn dang a chuah hlan ah va neih hlan ah an hniang deuh neihter phung a si lo. Rachel cu na duh taktak a si ahcun kum sarih ka rent ṭhan kan pek lai ti. E ti le Jakob nih a duh taktak caah kum sarih a rent ti. Asinain Jakob nih Rachel cu a dawt tuk caah kum sarih cu caan rau lo te a ruah ti. Zei zeidah ai dang? Rachel ṭhi Leah ṭhit dingah cun kum sarih a ṭuan hmasa hnu ah a ṭuan dih hnu ah pek si. Nawlbia chan ahcun din hmasak, fel hmasak, thil ṭha tuah hmasak, nawlbia zulh hmasak hnu ah thluachuah kamh si. Sihmanhsehlaw Rachel a ṭhit ahcun Baibal ca ṭha tein rel hmanh. Jakob nih puai a tuahpiak hmasa i Rachel cu a pek hmasa i Jakob nih Rachel cu ai pom i nupi ah ai tuah bu in kum sarih a rent a hawi tete. Velngeihnak ahcun nawlbia ahcun fel hmasak, ṭhat hmasak hnu ah ngaihthiam si, thluachuah pek si. Velngeihnak ahcun Jakob nih a ṭhit hmasa bantukin Jesuh nih Ka pa nih tuah hna seh ti an duhmi rian cu khamhnak ding caah cun a fapa thlahmi zumh hi si ti. Mah cu zumh hnu ah khamh kan si hnu ah khamh cangmi hna nih Pathian nih a kan fialmi thil ṭha kan tuah tu si. Mah hihi cawh hlah u a timi si. Sawmthumnak. Annih nih kan in zumh khawh nakhnga zei hmelchunhnak dah na tuah lai? Kannih nih kan hmuh i kan in zumh nakhnga ding caah zeidah na tuah lai? Cathiang nih ei awk changreu van in a pek hna tiah a ti bantuk khan kan pupa hna nih khan these ram ah mana kha an ei taktak tiah an ti. Ei ding tak a hmunmi nunnak changreu ka si tiah a ti caah changreu a karhter i a dangh hna hnu ah atu ka chim kha. A si ahcun Pa nih an thlahmi na si taktak ti kan in zumh khawh nakhnga ding caah vancung in a rami na si ti kan in zumh khawh nakhnga ding caah zei hmelchunhnak dah na tuah lai an ti. An bia nih a sawh duhmi cu zeidah si ti ahcun nang nih changreu te voi khat na kan dangh le na kan chuah chal an ti. Nang nih changreu voi khat te na kan dangh le mi thong nga na kan dar le na kan dangh le na kan hol chuah an ti. Cathiang nih pei an ti cu. Ei awk changreu van in a pek hna tiah a ti bantuk khan kan pupa hna nih cun minung thong nga si lo an ti. Minung a ting sawm. Israel mi hna Moses nih a hruaimi hna hi ting 60 ting 70 si an zumh cu. Kha. Annih nih khan pei Cathiang nih van in nunnak changreu a pek hna ti bantuk khan kum 40 chung bak cu ramcar ah nunnak changreu cu Moses nih cun a rak pek hna cu tiah an ti i Moses le Jesuh kha cuai ah an thlai hna i Moses nih cun kum 40 bang an kan pek le an kan holh chuah lo ti. Nang nih voi khat te na kan dang le na kan holh chuah le Moses hmanh nih vancung in ka ra a ti lo le changreu voi khat te na na kan dangh le Moses nak ngan deuh ah nai ruah ti phun khan Moses he khan cu an thlai ṭi hoi hna le 32 nak ah Jesuh nih cun ti biatak kan chimh hna Moses nih a rak in pekmi hna kha cu vancung changreu kha a si lo ti bak ko. Moses nih an pekmi hna kha cu vancung changreu a si lo. Vancung changreu taktak an petu hna cu ka Pa hi a si. Ziah Moses nih kum sawm le kan pek tiah nan ti ti a ti. Moses nih an pekmi hna mana kha van taktak in ka Pa sin a rami si lo ti. Kum 40 chungah nan i fian khawh nakhnga an pek hna i mah cucu zungzal a hmunmi changreu a si lo tiah kan chim hna lai ti. Kum 40 nan ei le pei nan pu nan pa eimi vialte Kanaan ram Pathian biakam ram hmanh phan loin ramcar an thi dih ko cu ti. Egypt i hruaimi hna kha mu. Kanaan ram i a va lutmi hna kum 40 changreu a rak eimi hna zong atu tiang a nungmi nan thei hna maw ti? Cucaah kum 40 Moses nih an pekmi hna changreu kha vancung changreu taktak a si lo i vancung changreu an petu hna cu Moses zong a si lo i Moses cu a thlam a tuahtu a si i vancung changreu an petu hna cu ka pa a si i an pekmi hna changreu cu mana a si ti lo i keimah hi ka si. Cucu rawl tak ka si. Ka sa i ka thia dingmi paoh nih a hmunmi zungzal nunnak an neih lai. Cucu pa nih tuah hna seh tiah an duhmi hna cu a si. Pathian min thangṭhat siseh. 33 nak. Zeicahtiah Pathian pekmi changreu cu vancung in a run thlahmi hi a si i amah nih cun vawlei hi nunnak kha a pek tiah a ti hna. Bawipa cu changreu cu kan pe zungzal tuah tiah an hal kha. Changreu voi khat a karhter i changreu a karhter la kong a chim i Moses nih a pekmi hna changreu eimi cu an thi, kei nih ka pekmi hna changreu eimi cu zungzal an nung la ti le amah a si kha an hngal hlei lo le voi khat a pek cang hna le Bawipa kan pe zungzal tuah ti cu karhter zungzal lo kan ei peng la le kan thi lo ti an ruah ṭhiamṭhiam ko cu. An fian ve lo ning hi mu. Bawipa cu changreu cu kan pe zungzal tuah ti an ti ti. Jesuh nih cun nunnak changreu cu keimah hi ka si. Ka sin i a rami cu ahohmanh an rawl a ṭam lai lo i keimah a ka zummi cu ahohmanh an ti a hal lai lo. Jesuh nih zei ruang dah nan hngalh khawh lo? Ti ka chim lo, changreu kong ka chim lo. Pek lengmang a hau lo. Voi khat ka nunnak vailam ah ka pek lai i mah cu a zum i keimah a ka cohlangmi cu ka nak i a luangmi ti le thisen in zungzal an sual ngaihthiam a si lai i a ka zummi cu keimah ka saimi cu zungzal a nung ko lai. Pek lengmang a hau lo, zungzal caah za lakin voi khat kan pek hna lai ti. Pathian min thangṭhat siseh. Sihmanhsehlaw ka chim bang khan a hmuh cu nan ka hmuh cang ko nain nan ka zum duh lo. Ka pa i a ka pekmi paohpaoh cu ka sinah an ra lai i ka sin i a rami paohpaoh cu ahohmanh ka dawn hna lai lo. Zeicahtiah vancung in ka rung ṭum cu keimah duhnak tuah awkah khan si loin a ka thlahtu duhnak tuah awkah khan a si deuh. A ka thlahtu nih tuah seh ti a ka duhmi cu hihi a si. A ka pekmi vialte kha pakhat hmanh tlau loin ni hmadung bik ni ah nunnak i an dihlak in thawhter dih kha a si. Pathian min thang siseh. Van in ka ra tiah ka chim nan zum lo. Vancung changreu ka si kan chim na nan zum hlei lo. Nan ka cohlang duh lo. Van in ka rat i vulei ka rat hi khuaruahharnak tampi ser ding ah a si lo ti. Van i ka rat chan cu hi si. Ka pa nih a ka thlahmi a ka fialmi rian ṭuan le lim kha si. Ka pa nih a ka fialmi rian cu nunnak an neih khawhnak hnga ka nunnak pek i cu hnuah keimah a ka zummi paoh cu thi ti loin zungzal an nun i ni hmadung bik ah zungzal nun dingin thawhter i pakhat hmanh tlawt tlau lo tein nunnak i kalpi viar ding khi ka pa nih vawlei ah ka thlah hnawh chan le a duhmi rian cu a si. Sunglawi tuk. Ka pa ka kut cungah ka pekmi cu ahohmanh in ka chut kho ti lai lo ti tu kha dawh a si cu. Hihi kan fiang ahcun Johan cauk kan i fiang la le kan comi khamhnak hi zungzal khamhnak. Kan hmuhmi nunnak hi zungzal nunnak. Kan dinmi ti hi zungzal nunnak ti. Kan eimi chang hi zungzal nunnak changreu. Zungzal zungzal peng dawh a si hi. Fel ca ni khamh fel lo ca ni khamh lo a si lo. Cikhat te hal rem si lo zungzal zungzal peng si lai hi. Dal sarihnak ah zungzal a hmunmi ti nung ka chim ṭhan te lai. Sawmlinak. Zeicahtiah fapa kha a ka hmu i a ka zummi paohpaoh cu ni hmadung bik ni ah nunnak i thawhter kha ka Pa nih a duhmi cu a si. Vancung in a rung ṭummi changreu cu keimah hi ka si, tiah a ti caah khan Judah mi cu an zai. Cucaah an i thawh i, Hi pa hi Josef fapa Jesuh kha a si lo hlah i, a nu kan hngalh, a pa kan hngalh, zeitindah vancung in ka rung tiah a ti kun an ti. Capo biatak ka chim lengmang hi Jesuh chan lio i kan rak um lo hi kan van ṭha tuk ka ti. Vulei taksa bak i an hmai holh cuahmah ko mi, an hmu khawh ko mi, an tong khawh ko mi nih vancung in ka ra ti cang ahcun an zum khawh ti lai. Chang ka si ka sa ei lo mi cu ti le bang cu a ti awk ṭha bak ti lo. Cucaah zia hi pa hi vancung in ka ra ti hnga. A nu Mary, a pa Joseph hi kan theih ko fawn ṭung an ti le. A bia kha rak ngai ve si law a el cem tu zong an si kho men cu. Kannih cu zeizong vialte a lim hnu velngeihnak vailamtah i a kan khamh hnu cikcek ah thawngṭha a theimi cu zum a fawite cu. Annih ca cun a har taktak cu. Hmai i tlong cuahmah ko mi holh cuahmah ko mi vancung in ka ra ti cu ma zum awk a fawi bak lo cu mu. Vulei sining in a nu an theih a pa an theih ko cu. Jesuh nih cun a leh hna i nan phunzai len cu ngol ko u. A ka thlahtu ka pa nih ka sin ah a hnuh hna dah ti lo ahcun ahohmanh ka sinah an ra kho lo. Cun cu hna cu ni hmadung bik ni ah nunnak ah ka thawhter hna lai. Jesuh nih ngol ko u, dai ko u nan tlawh ciarmi hi ka theih ko, zei ruangah nan maw lo? Ka pa nih thlarau in a hngalhtermi hna, thlarau in a fiantermi hna dah ti lo nih cun pa an hngal lo i pa hngal lomi nih fapa an hngal lo i fapa hngal lomi nih pa an zum kho ve lo i Pa nih a hngalhtermi hna a ka hngaltu hna belte cu ahohmanh tlawttlau loin thawhṭhannak ni ah tling tein zungzal nunnak chungah luhter ding cu ka rian ngan bik le ka Pa nih a duhmi cu si. Profet nih pei mi vialte kha Pathian nih a cawnpiak hna lai tiah ai ṭial kha. Ka pa aw kha a thei i amah zia a cawngmi paoh cu ka sinah an ra. Ka chim duhmi cu Pathian a hmumi an um bal ka ti duhnak a si lo. Pathian sin in a rung ṭummi lawng kha pa a hmu balmi cu an si. Dal thumnak ka chim cang. Jesuh nih nan zum kho lo hi nan mawh lo ee a ti. Zei ruangah nannih cu vawlei mi nan si i vancung i a rami keimah lawng nih vancung kong fiang tein ka hngalh ti. Vancung in a rami keimah lawng nih vancung Pathian kong fiang tein ka hngalh i cu chin chap ahcun van i a ummi Pathian cu ka pa a si caah fiang tein ka hngalh. Nannih nih nan hngal lo, nan hmu bal lo. Kei nih cun ka hmu ka hngalh. Cucaah kan chimmi hna a zummi le a hngalmi paoh nih hin keimah an ka hngalh tluk tein pa an hngalh te lai, pa duhnak cu an tuah khawh te lai. 41nak Biangai kan chimh hna, a zummi cu zungzal nunnak an ngei. Nunnak changreu cu keimah hi ka si. Nan pupa hna nih mana kha thetse ram ah khan an rak ei, an rak ei taktak. Sihmanhsehlaw an thi. Asinain vancung in a rungmi changreu a eimi paoh cu an thi lai lo. Vancung in a rung ṭummi nunnak changreu cu keimah hi ka si. Hi changreu a eimi paoh cu zungzal in an nung lai. Ka pekmi hna changreu cu ka sa hi a si. Cucu zeicahdah ka pek hna ti ahcun vulei hi a nunnak hnga caah a si a ti. Nunnak vialte a hram cu Khrih a si. Dal khatnak kan chim cang khah. Zeizong vialte hrampi nunnak bia. Cu bia thawng cun zeizong vialte a ser. Nunnak hrampi cu amah Jesuh kha a si caah Jesuh nih zeiti? Nan pupa hna nih changreu an rak ei taktak an ti. Sihmanhsehlaw nunnak changreu cu keimah ka si. Ka pumsa a eimi cu pei nunnak changreu ei tu ahcun si lai le thi ti lo cun zungzal cu an nun lai cu. Zei ruangah dah cu ka pum cu vawlei ah ka pek tiah cu vulei nih nunnak a neih khawhnak hnga nunnak hrampi a simi ka taksa cu ka pek i ka khehkhuai cu pei hauh cu ti. Mah cu pei vulei ah ka rat chan cu si cu. Bible cai thlarau in fian lo ahcun a har ngai le khuaruahhar ngai simi cu cu nunnak pek dingin vulei nih nunnak neih khawhnak hnga vailam tai ding i thi ding bak kha vulei a rat chan si le cu a thihnak ding kong cu Jesuh nih a chim le Peter nih siangpahrang ding a ruah caah thihnak tuar hlah seh ti a duh le Bawipa cu bantuk thihnak cu Pathian nih na cungah tlunter hram hlah seh aw a ti le thi lo dingin Peter nih a chim le Jesuh nih Satan ka hnu in kir, ka ca dawn khantu na si, vulei thil lawng na tuak ti. Zia Peter ka thih ne lo ahcun vulei ka rat chan tlam a tlin lai maw? Ka pa nih a ka fial rianmi ka lim khawh lai maw? Ka pa nih vulei ah ka thlah chan cu nunnak an neih khawhnak hnga ka taksa pek i khekhuai cu pei si cu Satan kal Pathian tinhmi dawn khantu na si ti. Jesuh hi mak ngai cu amah a dawtu thi lo ding a chimtu kha Satan a ti le an zuar lai bak ah changreu a hnimmi bak a pekmi Judah Iskariot cu Jesuh thihnak dingah khua khangtu si le Jesuh nih ka kawi na tuah ding cu rianrang tein tuah ko ti. Amah thihnak a phaktertu ding Judah Iskariot kha ka kawi ti auh le thi hlah aw a titu Peter kha Satan ti ko cu. Zei ruangah dah thihnak a phaktertu ding Judah Iskariot cu ka kawi a ti khawh? Mah cu nunnak pek i thi ding cu vulei ah a rat chan le pa duhnak a si caah pa duhnak a tuah khawhnak hnga ding caah amah a zuartu lehlam cu ka kawi a ti le thi lo dingin a thlauhtu Peter tu kha Satan ti ko cu. Zei ruangah cu nunnak kan neih khawhnak hnga ding caah nunnak changreu a si i a taksa khe khua i a nunnak pek cu vulei ah ka rat hnawh chan pei si cu. 52. Cu nih cun Judah mi hna lakah khan bia-alnak ṭhalo te na chuahter ciammam i zeitindah hi pa nih hin a sa cu ei awkah a kan pek khawh lai an ti. Jesuh nih khan annih cu biatak kan chimh hna, mi fapa ka sa hi nan ei lo i ka thi hi nan din lo ahcun nan chungah nunnak nan ngei kho lai lo. A fawi bak lo hi Jesuh cawnpiaknak hi a sa bak van ei ding a thi van din ding cu. Rengkun siang kan kai lio ah khuachung ah voikhat cu khawmh kan i tim le ka hawipa he kan sianginn in kan kal i bus station kan phak hlan ah ruah sur ciammam le ni thawng kan i ken ṭung lo le phungki siang i din ko ne si kan ti le kan hawipa nih siapeng phungki pa khi Bible va cawnpiak si ca ka do am ko a piak thar man la lo cu Kalimi hrawng kan kawl hol hi a rengkun len in thei huaha lo cu um ko si ka ti le ṭhahnem ngai tak khan a ra ko na chim ngam lo keimah nih ka chim la Paul nih dahawh caan um zongah chim um lo zongah chim ti kha ti le kan va kal le ka hawipa nih phungphung thawngṭha kan in chim la ngah maw ti le ngah ko ti khoika ummi thlen an si ti le khi ka dam ah kawlei khin rami kan si le ti le oh hu pek ah chin chong la ti le chin chong kha kan thei le ho de ti le eh ti thawngṭha ka van chim la ti ba phungki pa nih khamia ro tanga ro chin chong ah la ti le nanmah vancung khua nan kai ahcun kei cu dot thumnak ka kai la kan ti ko e nanmah chin chong um hlan ah hin khi kar hong rang khin uico tampi um le khamia ro chin chong la pi ma ba ma apin ma sire khui ri ku tat sa pi ro ti ciamam le uico zong nan tha le ti le dama siang kan si nan ti maw ti le aw ti le he phung phung tui de no than yi la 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 tau cha re sai ka ta mari ne yan phit de ti ciamam le Bible chang sia kan sual a kan chim ciamam le nan ma na van ka iti ve nan ning zak lo mu ti ko Ka zoh le kan hawipa kha kha si ko kha ka ti le kan hawipa nih um seh poi lo ti. Ani cu zei ti ti cun ka pa naupa hi yeti si ti. Ka pa naupa hi yeti si le ti yeti timi cu phungki mi sin i kan um ahcun hnahchuahnak kan nei lai ziar ngaihnak kan nei lai sual ka tuah ve sual lai ka a kau sual lai ti tlang cung i anmah lawng mak um cang khi yeti hna cu mu. Mah cu ahcun ka pa naupa yeti si le kum hnih hrawng ka si hin a ka lak ti. Amah sinin ka ṭhang le ti cu ka phungki sianginn cu a bawi cem cang cu a lu cem. Ani nih timi cu nunnak a neimi paohpaoh hi pakhat in ka that bal lo ti. Cucaah nanmah pawl uico hna thatmi van an kai lai lo ti ko. Kan hawipa nih phungphung zeihmanh na that bal taktak lo maw ti that bal hlah fikfa zong ka that bal lo ti. Kan hawipa cu za ve ko kan hawipa nih phungphung si ahcun bia kan hal la ti le zei na ha fak bal maw ti le fak bal ti. Na ha fak hin zeitin dah na tuah ti le a kei cu mirang si ka hmang lo le bama si ka hman le si ka phaw le keimah ten thinghram ka caw ka cawh le kan ti sa ka so le mah cu ka din le ka ha fak mi ka dam ti. Kan hawipa nih ho ho de tua kai de ching ma tua te ma pu kong si de no ti. Pu kong ah tua u kai lo ara na ra. Si na van din ba khan na ha chung i pu kong khan na tha ti. Phungki pa ju ta tuk le ka el rua la ka ti le ah hau de no ti ko. Zia nunnak a neimi ka that bal lo ka timi hi ka ha chung i rungrul ka rak thah tak ko ṭung ti le kan hawipa nih kha si ko van na kai ve hlei lo ti ko. A van kan zoh le ah a si ahcun nanmah Khrihfa mi nih hin te zeitin thla van kainak lam cu nan cawnpiak ti. Ka hawipa tha tho tuk le van ka zoh le kha a nai deng cang hi aw ti. Kan hawipa tha tho tuk le zeitin thla van kainak lam cu si van ti bak khan atu Bible cang he van i lak le takhin Jesu ka pio re nga ata ku ma sa nga atui ku ma to hlen thaura ten ma ya nai mu lu pio re no a van ti le phungki pa ne taka ye ka ro ba ka ro ba tat tat lo be sara no balu ne lu ata ku sa ye ma le lu atui ku to ye ma le lu ye ata ku sa bro atui ku to ya me sa nga ye chian le kai sa mi si buti Ruah han le kan hawipa nih ah kal ko si ai fiang kho la lo hi ram khau khi si ko lai ti le kan kan kal tak le. Tua khu a fawi lo cu zei an ti ka sa nan ei lo i ka thi nan din lo ah cun tina cu minung thluak in fian khawh pung si lo. Judah mi nih hi pa zei timi a sa ei cu kan fial hnga an ti. Zeitindah minung sa cu kan ei ngam lai a thi cu kan din lai ti bak ko hi. Kha. 53nak Jesuh nih khan annih cu biatak kan chimh hna mi fapa ka sa hi nan ei lo i ka thi hi nan din lo ahcun nan chungah nunnak nan ngei kho lai lo. Ka sa a ei i ka thi a dingmi paoh nih zungzal nunnak an ngei i hmanung bik ni ah nunnak ah ka thawhter hna lai. Zeicahtiah cun rawl taktak cu ka sa hi a si i din awk taktak cu ka thi hi a si. Pathian min ṭha siseh. A hmun lomi rawl kha kawl hlah u ti. Cucaah rawl taktak cu ka sa si i din ding taktak cu ka ci hi pei a si cu ti a Jesuh sa kha kan ei in a ci kan din a si lo i Jesuh thisen ah kan sual cia vialte pa lungthin ah horha bang in a thiang cang ti kan zum i Jesuh cu ka khamtu ka Bawipa kan cohlan bakin Khrih ah mithar kan si hmelchunhnak le zungzal kan sual ngaihthiam a si cang ti hmelchunhnak ah Bawipa zanriah thi le sa changreu le mitsur zu kan hmanmi khi si. Hmm. 55 nak. Zeicahtiah cun rawl taktak cu ka sa hi a si i din awk taktak cu ka thi hi a si. Ka sa ei i ka thi a dingmi paoh cu ka chungah an nung i kei zong an chungah ka nung ve. A nungmi pa nih keimah hi a ka thlah i a nun hi ka nun hi amah ruangah a si bantukin keimah a ka eimi zong cu keimah ruangah a nung ve lai. Zei ruangah dah zungzal nunnak cu a si? Zungzal a nungmi Pathian a Pa nih Pathian nih Jesuh cu a thlah i atu ka nun hi zungzal a nungmi ka Pa nih a ka thlah i ka Pa thawngin ka nun bantukin mah cucu a cohlang i keimah a ka zummi cu ka Pa thawng i ka nun bantuk hin keimah thawngin annih zong an nung i an chungah ka nung i ka chungah an nung ve. Hallelujah! Cu an chungah a nungmi thlaici cu zeitik hmanh ah a rawk kho ti lomi thlaici a si. Mah cucu pei rawl tak, dinding tak, a hmunmi vancung in a rami nunnak changreu cu a si cu. Cucaah cun dawh changreu hlum khat kan ei i lung in a chuakmi thlarau tinung pakhat kan ding tiah Paul nih a chim lengmang mi si cu. Bawipa zanriah hi kan nih lei cu thlakhat ah voikhat kan hmang i Fundamental Baptist siang kan kainak ah cun zarh chiar te hman si. Le MTA kan lak lai ah hin thesit kan tial dih hnu ah oral test ti si i kan siate nih thesit kan tialmi kong le kan cawnmi chung an duh paoh hal kha si. Mah cu oral test on lo ahcun degree pek lo si. Oral test kan rak ṭih ngai i oral test an rak ka tuah lio ah hin Pathian thawngin kan sianginn ah hin thawngṭha chim zuamnak kan rak tuah i siangngakchia zaruk leng kan rak si. Thawngṭha chim zuamnak kan rak tuah i Pathian nih ka talent si ti ka hngalh caah ṭih lo tein kai tel ve i Kawlram min in ka thlauh len nain kai tel ve i zei kan chim lai ti hngal bak loin hmai ah chuah i topic bak kha pick up i Bible cacang tel loin chim si kan i zuam i Pathian thawngin pakhatnak ka rak hmu i mah cu hnu cun oral test an ka tuan kan sia ci pa nih a ka seihchia tuk i zeidang kong hi a ka hal ti lo i an ka ceihpi cemmi cu thil kha an rak theih ve caah atu MTA na dih lai le na tlung lai le an ti. Na tlung lai le Bawipa zanriah na pek tikah hin Kawlram lei cu dawr ah cawkmi changreu biskut changreu te an hman ti kan theih le a poi taktak an ti le mah kha a hmuh an rak lak taktak. Leather chair kan ei le annih nih cun zeidah an tuah ti ahcun Jesuh taksa pakhat kan ei i a hnak thisen pakhat kan din an ti caah khan annih nih cun changreu hi hlum khat a si awk si an ti. Hlum khat a si awk a si an ti caah khan changreu hi kau pin an tuah le minung zaruk kan ei khim ding bak an kau pin changreu pi an reu le mah cu bak cu ei si le an van phawt a tlawmpal te tein kan si le Cute cun ei si. Le na va tlung la le dawr i an zuarmi hi na tuah bak lo na thei maw? An ti le kan sia ci pa nih ka tuah lai na ti cun buai kan in pe lai lo hi ti. A ti ka thei ve lo le tuah lo dingmi ko kha cu sia ci pa zeiti keimah nih keimah chat keimah local chat i ka tuah zongah Kawlrampi cu convict ka tuah kho hna lai lo ka ti le a chim duh in zeidah si ti ahcun Jesuh taksa a si ti hmelchunhnak ah changreu pakhat bak ei ṭi ding an ti le kan nih dawr i kan cawkmi tuah hi an duh bak lo. Annih le bang nih cun sual taktak ah an ruah. Rawl taktak cu ka sa a si i a ti. Cucaah tu i changreu kan eimi le misur kan va dinmi kha cu hi kan zumh ningmi thil tampi um cu. Cheukhat Khrihfabu nih cun Jesuh thi le sa taktak a si ti an ruah. Cheukhat nih cun Jesuh thi le sa taktak a si lo, changreu le misur a si ko asinain thla kan van cam bak ah hin ai transform le Jesuh thi le sa a kal le thla kan cam hnu khi cun Jesuh thi le sa a si an ti. Kan nih nih cutin kan ti lo. Thla kan cam hlan zongah misur si ko, changreu si ko. Thla kan cam hnu zongah si ko. Sihmanhsehlaw Jesuh thihnak ah ka thi, a phumnak ah phum in ka um, a thawhṭhannak ah mithar ka si i ka sual cia vialte kha Jesuh thisen thawng in zungzal ngaihthiam ka si cang ti biakam thar fehternak philh lonak caah kan hmanmi a si. Cucu rawl tak a si ti kha nan philh lai lo ti. Ngariatnak. Cucaah vancung in a rungmi cu changreu cu hihi a si. Nan pupa hna nih an rak eimi changreu bantuk kha a si lo. Annih cu an thi, sihmanhsehlaw hi changreu a eimi cu zungzal in an nung lai, tiah a ti hna. Cu bia cu Kapernaum khua pumhnak inn i a cawnpiak hna ah khan Jesuh nih khan a chimmi bia a si. Cucaah eiding tak a simi ka taksa ei i ka thi a dingmi rawl tak a eimi cu an chungah Fapa cungah Pathian nih a lungtlinnak hmelchunnak a chiah bantuk hin cu Fapa a zummi chungah cun Pathian nih a lungtlinnak ṭazeih hmelchunhnak Thiang Thlarau a chiah ve lai i cu Thlarau a neimi nih cun Pa cu Thlarau le biatak in an biak lai i cu Thlarau a neimi nih cun zungzal nunnak an nei lai i cu Thlarau a neimi nih cun sual biaceihnak an ing ti lai lo i cu Thlarau a neimi nih cun zungzal nung dingin an taksa thi zongah ni hmadung bik ah an tho ṭhan lai. Mah cucu ka Pa nih a ka thlah chan le ka Pa nih tuah seh ti a ka duhmi si. Cucu vancung in a rami a hmunmi changreu taktak cu a si. Kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Israel mi hna nih kum 40 chung ramcar ah mana an rak ei nain an thi ṭhiamṭhiam. Zeicahtiah nunnak changreu taktak cu ramcar ah eimi kha si loin Fapa Jesuh kha si nunnak kan neih khawhnak hnga ding caah a taksa khekhua i a thi in sual ngaihthiamnak zungzal a kan serpiaktu dingah van sunparnak kalta kan vawlei ah a rami nunnak tiang liam in a kan khamh ṭhantu Fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak le cu nunnak cu kan neih i sual pennak chungin Pathian pennak chung kan luh ṭhan khawhnak hnga ding caah neihchun Fapa ui lo na kan pe siangtu dong bal lomi Pa Pathian dawtnak le Fapa Jesuh Khrih a ngaihthiam kan si cal a kan hngalhter hnu ah kan chungah a kan hmelchunhtu Thiang Thlarau hmelchunhnak le biatak cawnpiaknak le lamhruainak cu tutan ah thawngṭha i hrawmtu fanu fapa kan dihlak cungah hin atu le zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen. Cunghlum vancung pennak thawngṭha vawlei hngalh kho lo bia thli cu e hngalh kho lo vawlei hngalh kho lo bia thli e kan Lai ram nuam dawh chungah len thlai mai cang e len thlai mai cang e vawlei hngalh kho lo bia thli e kan Lai ram nuam dawh chungah len thlai mai cang e Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang selaw chawl nawn ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha par cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e duh lo ni kan phai tawn hna seh vancung pennak thawngṭha ruangah cun de roling seh vancung pennak ro bang ling seh kan Lai ramkulh deng tiang ro bang ling chin selaw ro bang ling selaw vancung pennak ro bang ling seh kan Lai ramkulh deng tiang ro bang ling. chinchin sehlaw. Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang sehlaw chawl nawn ai nawn cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha par cang selaw chawl nawn ai nawn cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Tiamcia Pathian biakam a tling kum thong ram kan neih chin chialmal cang e kan chan ni kan chan ni zei zawn hngal lo e ni bang in kan chun hnu riangmang cang e ka thin maw ka thin cu e kan chan ni zei zawn hngal lo e ni bang in kan chun hnu riangmang cang e ka thin Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang selaw chawl nawn ai nawn cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha par cang selaw chawl nawn ai nawn cuai lo ding di par bang in.